Nrao joto no hambai, aini YouTube channel wo nrao no tre ha joto no hambai. Hing khe ang taoh wo sa ni choungmo chini, ang nrao no sa ye khnari choungmo le, Bru broi lekha kmai ktor klau rao, saoh ni Bru jati no bera ye being jati no lanai rao ni mmung no samchu ou. Are khe kehama wo Miss Karuna Reang, mosto lekha kmai, US retired IE, America wo pore ye pass khe ye phainaima, taoh khe Gurpai bihih, nouh khe bini para khe Gotam Para, Amarpur, Gomati district wo se. Abo ong khe kenima wo chung nailai phi na, kenima wo khe Ramita Reang, mosto lekha kmai, law wo PhD khenaima Jamatia bihih, nouh khe Gotam Para, Amarpur, Gomati district wo se. Kethamma wo khe Arunachal Reang, MA LLD jacket, uaingsa bihih, Kanthalia Santi Bazar, South Tripura wo bung khe ong ye tong ou taoh wo khe. Abo khui ye number kebroima wo Juktika Nouhkham, Professional Law College, taoh wo khe Gurpai bihih, North Tripura wo bung khe tong ou. Hing khe kebama wo khe Doctor Anita Reang, Assistant Professor, Medical College, Mudda bihih, Kanthalia Santi Bazar, South Tripura. Doctor Anita Reang khe Taohsla pha ni bsa youh broi.